Neli men Sing Hanse, rat asai klembangphu, Volongkom Aji Langpher. Lasi aphrangsi neli nanglitum aphan, Langpher arat do-an aphan, rong kerkeri ahirjume nangpilo, kardom. Lasi pini ningkan 2023 aningkan, neli ahin pen Langpher arat do-an aphan ta rong kerkeri ahirjume pilo. Lam sose la rengdok rengni pen kedo kethak thekji aphan ili so Karbi akhei, ili Karbi kurpho aron barim kekroi arat do-an non kevangji tarik 5, Arkoi chiklo tarik 5, rong kerkeri aputhak neli ahin pen tame ahirjume pilo, Langpher arat do-an aphan ta. Lapen Langpher arat do-an aphan pen chenglok Karbi Anglong arat do-an aphan ta ilitum aron barim kekroi kevangji Arkoi tarik 5 arni ilitum rong ker kachokli. Lalo ilitum hako pen ilitum Karbi kurpho angbong kethenei ase pulo tangte rong ker henlo. Rong ker ke ilitum Karbi kurpho pen kethenei ase lo. Lasi ilitum rong ker karkli aputhak ilitum Karbi kurpho do-an ta ning isivet pen kevangji Arkoi tarik 5 arni abangke ilitum apor chipisi emena aron barim, emena kerimvet chokri chophi aron barim pu mathasi ilitum rengdok rengni pen tarik 5 arni abangke ilitum chokri chophi apor lo. Si choningrilo, Langpher arat do-an pen chenglok, Karbi Anglong arat do-an aphan pen chenglok, ilitum ephrang kevangji along heme jangre keduk kelak arat do-an aphan sitame ilitum Hemphu Rasinja ahirjume kedo lonang. Lam sose ilitum Karbi akhei ta kepaphrang dun thekji aphrang, ephrang lam sose ilitum akhei ta kepaphrang dun thekji aphan ilitum arnam ahirjume akenangsot. Arnam ahirjume ave, arnam ajakong ave pulo tangte ilitum ajat ta klempon un-e, kephrang dun un-e. Lasi lapuson thakthaksi ilitum non kethenei ase Karbi kurpho angbong pen ke rong ker henlo, ilitum madu ta chinilo. Lapotsi neli ahin pen ahirjume hanglo. Lapen Langpher arat do-an aphan ta ahirjume hangpilo, Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahirjume hangpilo. Non kevangji Arkoi tarik 5 arni abangke ilitum rong ker kachokri arni lo. Si rengdok rengni ilitum heme jangre keduk kelak arat do-an ta ilitum kachetongdun petji emena akam pu chematha nangkok. Si choningrilo, ning theparlo, lam sose ilitum kevangji along tame choklem me chodam me nangji aphan Hemphu Rasinja along ahirjume chohanglo. Kardom.